Est-ce qu'on est prêt? Salut! Salut. Ça أول va? مرة البنات معايا ما قالوا لك هذه ما نفلتوهاش. C'est la première fois qu'elle voulait te dire quelque chose. Je m'inspire beaucoup de toi et je t'aime beaucoup. Tu es la meilleure joueuse de tennis. Et toi? Oh, merci beaucoup. Que toujours, moi, je regarde les matchs de tennis et je trouve que c'est toi qui représente mieux la Tunisie. Ah, c'est très gentil. محليهم. نبوسكم برشا برشا برشا. صحابي الآخرين ما يتغشوش خاطر أول مرة حبوا يظهروا قالوا لا أنس جابر on veut être là. Bon, مساكن par contre كل يوم نحصرهم في بيوتهم parce que sinon je peux pas faire Ouais. le Donc Ouais. ciao les filles, à tout à l'heure. Ah, et montre-lui. Dis. Waouh. C'est كبير. Bravo. Ciao les filles, à tout à C'est l'heure. l'avantage, ma tennis est posé partout. Merci. Plaisir que tu sois là. Merci, c'est très gentil. Merci de m'avoir invité. Ah ben non, c'est un grand, grand plaisir pour moi. Mahlek, mahlek, mahlek. عايشة. Je sais que ça a été une aventure باش تخلط لتونس. احكي لي وين كنت وش صار وكيفاش. Bon, à la base, مشيت début mars pour faire des tournois, la tournée américaine, comme d'habitude, Indian Wells, Miami, Charleston. La veille du tournoi, ils ont annulé Indian Wells. Tout le monde panique là-bas. Comment ça se fait? On est tous là. On n'a pas cru. On pensait que c'était une blague. Ouais. Après, on ne savait pas quoi faire. J'ai mon coach qui habite à Miami. On s'est dit, vas-y, on va à Miami, on va s'entraîner là-bas. On va vraiment continuer à s'entraîner. Après, petit à petit, ils commencent à annuler Miami. Après, ils ont annulé Roland-Garros. Là, on était, mais qu'est-ce qui se passe? À ce point-là, nous, on ne savait pas que c'était aussi dangereux que ça. Donc, je me suis dit, bon, je vais rester un peu à Miami. Là, je m'entraîne parce que les cours étaient toujours ouverts, plus de liberté là-bas. Et moi, je ne peux pas rester à la maison sans rien faire. Donc, je m'entraînais tous les jours. Après une semaine, ils ont fermé les parcs là-bas. Ok, qu'est-ce qu'on va faire? Qu'est-ce qu'on va faire? On a des amis à New York. On est parti à New York. On s'est dit, parce que Macron, il a parlé, il a dit, ils vont fermer un mois les frontières. Donc, on s'est dit, vers le 16 avril 17, on peut rentrer, puisque notre avion est avec Air France et sur Paris et tout. Ouais. Et après, on est resté à New York. Le 17, on va prendre l'avion et tout. Non, vous ne pouvez pas rentrer. Pourquoi? On a notre vol sur Air France. Après, on va attendre le vol de rapatriement à Paris. Non, vous n'avez pas de passeport français, vous ne rentrez pas. Et on dit, on n'a pas de. Il n'y a pas d'autre vol pour rentrer. Et franchement, on a paniqué là-bas. Après, j'ai commencé à appeler tout le monde. Après, il y avait le vol de 25. Ouais. De rapatriement de Paris-Tunis. Mais le truc, c'est que c'est tunisien. Donc, généralement, les deux compagnies, ça ne travaille pas ensemble. Pour faire le check-in, je dois sortir, prendre les sacs et tout. En gros, il y avait un vol le 23, nous, c'est le 24, le Béris. J'ai demandé aux autorités françaises, donc, عدينا نهار كامل غادي خد جينيرالمون تاو ولاو ما عادش يخليو ترانزيت في نهارتها سينو دوما ما يخليوش وكي خلطوا لتونس وين حطوكم انتوما وين تاو؟ احنا في اوتيل في نابل توا كونفيني انا وراجل كونفيني وكل شيء ما جو سي با يا كي لا دونك on est parti début خاطر فرقونا على برشا وتله. Ça va les conditions باهين ولا؟ ça va franchement ça va يعني. شوية قلق وبرد. يعطيهم الصحة. لا والله لا يعطيهم الصحة déjà الأمن كيفاش يعني c'était organisé, il y avait des bus, on était quand même برشا عباد فهمتني. donc كل جروب طلع في بوس فهمتني.
On était séparés et tout. يعطيهم الصحة. Franchement حتى الأمن ils l'ont escorté يعني الحمامات النابل يعني برشا عباد. الحمد لله c'était un bon voyage. Bon j'ai pas reçu mes sacs لما حالة. محصورة في نعم. في نابل اسكو يا كور دو تنس ولا شيء شادة البيت؟ لا الحقيقة شادة البيت mais je m'entraîne في البيت فهمتني كل شيء. Je m'entraîne على الآخر j'essaie de garder la forme. Je peux pas rester 2 semaines sans rien faire. On a les gants de boxe, on est en train de faire un peu de boxe. Bon, j'ai les raquettes, on essaie de jouer un peu ici. Bon, on n'a pas. Non. Les raquettes. Le beat, ouais, fait le beat. On improvise. كيما بنات كيلعبوا في الدار غادي ليه بنات ما عندهمش الحق ما مشيش تكسروا فاز ولا تلفزه. Oh ça va on fait بعد نخلصوا أنس معناتها لا البيريود اللي تعديت من أقوى لي بيريود في الكارير نتاعك ça doit être frustrant يتقص هكا en plein élan. شنو الإحساس نتاعك؟ والله شوف إذا كان je suis une personne très très positive donc si je vais prendre le côté négatif عارفة peut-être c'est un truc qui est bien pour se reposer un peu pour s'entraîner plus. Bon là j'ai في période اللي أنا vraiment قعدت نلعب مليح وكل شيء surtout que j'avais des objectifs cette année d'être parmi les top 20. Alors mais malheureusement là je suis dans les 39. D'accord. Donc je suis pas loin du tout. En fait, personne ne sait. Donc, la situation. Après, je me suis dit, si j'ai un niveau, je sais que je suis capable de faire des trucs. Donc, si j'ai fait des bons résultats à début d'année, normalement, ça ira. Au tennis, mais pour le moment, c'est suspendu jusqu'à juillet. Mais on ne sait pas trop. Franchement, on ne sait pas trop. Ils veulent faire des grands chelems. Ils ont annulé des grands chelems. Wimbledon s'est annulé malheureusement. Je ne sais pas vraiment comment ils vont faire pour les points, pour le classement, pour les... C'est la première fois. Non. En fait, ils font des tournois sans public et tout, mais ça n'a pas de goût. Techniquement, on a vu que tu lâches pas, tu traînes في البيت, قاعدة ترد في بالك الماكلة. نتصور زادة tu as un régime particulier كيفاش قاعدة تعمل؟ ما تنجمش تدلل في اوتيل مش على كيفك معناتها. نتصور. والله ça va يعني j'essaie de manger bon قاعدة نصوم الحقيقة الأيامات هذوما j'en profite parce que ماك تعرف عندي برشا ما عنديش رمضان في تونس دونك فرانشمون عجبني الجو اللي في تونس ناكل الماكلة نحاول باش bien sûr ne pas abuser خاطر généralement je mange les pâtes et tout mais puisque là je fais pas tant d'efforts مش كيما قبل دونك j'essaie vraiment الكونتيتي ديما أقل باش تكون توا باش من بعد جو فاسيليت الروتور نتاعي فهمت من بعد باش تكون صعيبة شوية باش نرجع مي بون إن شاء الله on s'est bien entraîné à New York, on s'est bien entraîné à Miami. قعدت نجري الحقيقة خاطر on pouvait sortir courir et tout mais bon à un certain moment خفنا شوية فهمت تعرف الناس كل نيويورك اللي كادي موجودين غادي mais الحمد لله يعني فما شكون عباد أخيب منا فهمت نقول الحمد لله يحمد ربي مستانسة تتوحش داركم خاطر ليك سنين بعيدة عليهم أما في الكونتكست هذا رمضان وكونفينمون وشوية حيرة توحشتم أكثر كريم كيف جيماجين vous êtes loin de vos deux familles comment vous gérez ça تحكيوا معاهم قراب برشا عرفت تحسنا قراب ما نجموش نشوفوا بعضنا وي توحشناهم برشا سورتو رمضان ماذا بينا نتلموا بعضنا ماذا بينا نكونوا بعضنا مي مالوغوزمون سا سرا با الكا اون بلوس كنا باش نتلاقاو في فرنسا généralement البيريود هذه pour Roland Garros et tout دونك توا كل شيء طاح في الماء ان شاء الله يعني bientôt نرجعوا je sais pas comment ça va se passer الحقيقة pour la fin de saison mais franchement j'ai trop hâte de revenir ça me manque les compétitions le stress des tournois et tout ça me manque beaucoup أنس حسيت برشا من الأول الحق الببليك التونسي يشجع فيك أما السيزون الأخرى سي فريمون
incroyable le phénomène autour de toi. نتفكر آخر tournoi في قطر وقتها c'est ça؟ قطر Voilà, قطر les gradins وضربوا تونس والغناء والجو معناتها ça même fait la une des journaux. Je تحب تقول للببليك اللي vraiment واقف وراك. والله يبليك يعطيه الصحة. جي في دبي وفي قطر يزيدوا نومبرو يغنيوا، حسيتهم حصروا روحهم في استاد رادس ولا يغنيوا في اغنية فوت وكل شيء. بينهم مرة يغنيوا في اغنية هي وقت نلعب ضد سيمونة هاليب، يقولوا قرب بك للواد يا سيمونة. وانا عملت هكا، ما حبيتش نضحك في وسط الماتش، دونك حطيت السيرفيت قعدت نضحك وبعد عملت روحي نمزح في وجهي وعادي حتى شيء ما صار، فهمت؟ بس ضحكوني على الاخر حسيلو يعطيهم الصحة يزيتي بريزون. ليش ما تضحكش والله شيخنا كان هكا نبداو نتذومروا والدك ايه ما نخاف لجورة الاخرى تفهم بالغلط، فهمت؟ نخاف لجورة الاخرى تفهم بالغلط، تقول لك هما يتبودوا عليا ولا ما قاعد يعملوا لي. تحكي بالتونسي يعني نورمالمون ما تختفيش وهي طايره. ليه ما تقول لك شنو الاغنيه، خاطرهم يغنيوا في اغنيه وانا باش نقوم نضحك، دونك خفت لا تفهمها اللي هي اون بليس يقولوا سيمونه دونك تسمع في اسمها، فهمت؟ اي اللي ما صراحه مي جو توانسه ديما نقول جو توانسه حاجه اخرى، ديما يحفلوا في اي اوكازيون، في اي même si التنس سبورت ديفيرون على الفوت وكل شيء، مي زيتي لا ويعطيهم الصحه. وان شاء الله فريمون نستنى في برشا تورنوات، في بالي نستنى في باريس انا خاطر باسكو قريبه لتونس وكل شيء. ان شاء الله ان شاء الله مازال فما لي تورنوا، مازال صغيره مازال نلعب ان شاء الله. لو ميور ايت افونيغ. انا نوريك جوست هيا التلفزه والكنابي اللي نبدا مهما يكون الوقت والنهار ولا في الليل ونبدا ورا تلفزتي نصيح ونعيط. ما نجمش نعبر لك على لا جوا كو تو بروكور لو سبور سي كوم سا. يعيشك المره الجايه جا لايف تفرج عليها راه خاصه ما عادش تلفزه على رولان غاروس. سي ان دو مي ريف. عمري ما مرحبا والله مرحبا. Bon, cette année, je sais pas, ils ont dit septembre, mais Inch'Allah. Mais bon. Ons, tu as beaucoup de volonté. Je تقول للي يتفرجوا فينا واللي تعبين شويه tout est dans le mental. كيفاش تشجعهم باش يزيدوا يشدوا؟ Bien sûr, توا كل شيء في المخ صحيح، بريود صعيبة إن شاء الله بريود تتعدى. كما نقولوا يعني حاجة خايبة، مي peut-être on tire des trucs bien من الحكاية هذيا. تعلمنا برشا حاجات كي سيور، تعلمنا باش نصبروا، باش نكونوا مع الفامي نتاعنا في الدار، باش نتعلموا نرجعوا كيما قبل، ابخيتو كيما قبل، يعني قبل فما نجموا نخرجوا نلعبوا وكل شيء، مي توا انا قاعدين في الدار ونبروفيت بيان دو نو بارون. ليماج قصت اوكي هاي رجعت ليماج. انس، شنو هي اول حاجه باش تعملها كي ترجع لك الحريه التامه؟ الحقيقة نرجع نترينا ونشوف mes parents, mais je vais attendre un peu parce que je veux pas risquer أنا كنت في نيويورك كل شيء، donc ouais je vais attendre un peu, mais surtout نحب نشوف، توحشتهم برشا، توحشت العائلة متاعي الكل، توحشت حماتي وحمويا برشا، donc j'aimerais bien يعني نعملوا ديني مع بعضنا ونتموا مرة أخرى، فهمت؟ جو بروفيت لي أنا في تونس، بون جيمري بيان بروفيتي فريمون اللي صارت يعني في البيريود هذيا pour rester chez moi et en profiter et faire les choses que j'ai pas pu faire avant, فهمتني؟ أنس، tu as une petite anecdote avec un des grands champions اللي نعرفوهم احنا الكل، هكا واحد منهم particulièrement sympa ولا فازة؟ oui, الحقيقة عندي زوز، واحدة صارت il y a 2-3 jours. Donc mon joueur préféré c'est Andy Roddick, c'est un joueur américain très connu, اللي يعرفوا تنس يعرفوه، حتى ما متابعوش برشا زاد معروف شويه. Donc il a fait un tweet قال il organise un truc si quelqu'un veut jouer avec lui et tout. انا قلت moi je veux jouer, mais je m'attendais pas باش يجاوبني ولا حاجه. Donc après tout بعد قال جاوبني، قال لي avec plaisir et tout. بعد قلت له non, je crois pas que mon idole il m'a répondu, فهمت يا اخي؟ قال انا je te regarde برشا و j'aime bien ton jeu, si j'avais ton instinct ou
ton talent, j'aurais pu faire mieux dans ma carrière. Et donc j'étais là, ok, c'est bon. C'est bon, allez, عملت كابتن d'écran, ça y est, je pense tout de suite باش نخرجوا تابلو ولا حاجة. عالكوا في الصالون. ديما حبيت نقابلوا أنا قبل ماك تعرف لي جونيور يلعبوا la deuxième semaine du Grand Chelem. يعني généralement mais هو c'était là في الفان de carrière نتاعو ديما يخسر début de semaine. Donc j'ai jamais eu la chance باش نقابلوا. Ça va arriver. L'anecdote الثانية مع سيرينا ويليامز في الفيستير في رولان جاروس جو بونس وقت عمل troisième tour وقت مازلت كي خسرت الماتش دونك جيتي دون لي فيستير هي وقت elle était enceinte فهمت دونك مشيت قلت لها كونغراتس وكل شيء يا اخي قالت لي ثانك يو اونس يا اخي باش تعرف اسمي يا اخي يا اخي هكا يا اخي بعد elle parlait avec sa sœur et avec une autre joueuse et tout وانا بدلت دبشي وكل شيء وبعد جت خرجت عمل لي باي اونس انا قلت لها يا زياد كثرت لها نهاري هذا شنو الجو نسيت لي انا خسرت لا mais elle était très très gentille وقتها وكل شيء مو سيرينا on la connaît tous عندها المود نتاعها تو ديبون اذا كان شيخه تتسلم عليك اذا كان ماهيش في جوها ما تعبرك عليك اما حافظه اسمك معناتها تو سيتيو تعرف لا مي ان فيت لي جوار هذوما الكبار كوم سيرينا فيدرير يعرفوا الناس الكل فهمت مقوي هكاك هما الباهيين خاطر يعرفوا الجوارات اللي كلاسي 3 و 4 يعرفوهم الكل باش نهار اللي يلعبوا ضدهم فريمون يعرفوا على شنو قادمين فهمت سا سرا با لا سوربريز. Magnifique. Mal حكاية. On pourrait t'écouter pendant des heures. C'est un vrai privilège اللي داري دارك. Vraiment أول مرة نسمعك تحكي هكا. Je suis très heureuse. Je suis très contente. بناتي leur ambition, elle voulait être ramasseuse de balles qui كانوا صغار. ملي اكتشفوا qu'elle veulent être joueuse maintenant. Donc. Merci d'inspirer les enfants et de faire. بخليهم إن شاء الله نلعب معهم un jour. ان شاء الله ان شاء الله مع مدابيا مع غوديك معناتها نحاولوا نلموا بعضنا سيرينا نجيبوا اصحاب ولا نسي نورمال معناتها حابين نسمك عادي أنس مين ميرسي والله فريمون بوسك برشا واعرف هاك شفتها التلفزه شفت الكنابي مرة جاية لايف باش نجي لايف برومي نجي لايف ميل ميرسي برافو وتحية ميرسي بوكو. Merci, Aïchik. Ciao. Ciao. Salut tout le monde.